Dros y 3 mis diwetha, mae Undeb Rygbi Cymru a chynllun Her ARFOR, dyn ni bod yn cydweithio mwyn creu digwyddiadau fel hwn heno, lle mae y gymuned fusnes yn dod ati clwbiau rygbi lleol i greu gofodau Cymraeg i iaith. A rhai o'r pynciau da ni wedi bod yn delio efo nhw dros y misoedd hwnnw wedi pethau fel y menopause sydd wedi gwneud clwbiau rygbi a fwy croesawgar i ferched am menywod, llywodraethiant, llesiant meddyliol a beth sy'n digwydd yma heno hefyd sef cael bach o hwyl wrth ddefnyddio'r cyfryngau cymdeithasol drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'n gret bod yr Undeb yn dod â cwrsau Cymraeg i glwb rygbi Cysell Llwyddo'n achos mae fe i ni fel clwb yn gyffredinol yn Gymraeg i'r carn. Ni'n ardal Gymreigedd, mae'r iaith yn falle'n marw mas tyma bach. So fel chi fel Undeb yn dod â'r cwrsus yma i glwb rygbi, mae fe'n gret. Wel, mae'r clwb wastad wedi bod ers y sefydlu yn galon y gymuned ac ni'n hapus iawn allu denu a cydweithio gyda cwmnïau lleol ac ati wedyn ni a'i denu nhw mewn i'r clwb ac defnyddio hwn fel adnodd cymdeithasol ar gyfer pawb. Mae cyfryngau cymdeithasol yn newid a mae'r Gymraeg bellach yn rhan annatod o'r hyn dyn ni'n wneud. Mae'r gallu yna i ddod â'r gyflwyniad yma i gynulleidfaoedd ar draws Cymru wedi bod yn rhywbeth sydd yn rili gwerthchweil iddyn nhw. Mae'r adborth wedi bod yn wych a mae angen i fusnesau a mae angen i glybiau rygbi ar draws Cymru buddsoddi nawr yn yr iaith ac gwneud yn ffordd sydd yn hwyl efo'r gynulleidfaoedd. Beth sy'n dda i ni fel trefnwyr ydy mae yna gymunedau busnes lleol rwan wedi gofyn i ni wneud y sesiynau yma yn eu busnesau sefydliadau nhw yn y cymunedau hefyd. Felly cynllun peilot ydy hwn, ond da ni'n wirioneddol obeithio y byddan ni'n gallu parhau.